Phungka hamja tono lamsokani tini ni katal video o ge asak tini bore tini sang video khalai tongo hingke tini chang mikhumo hapalok manmani tabo hingke chang thaisok khangnani thangoi tonglaio borok hingke soka hingke laso kho tabo hingke thaisok khosai tongo ang muisrom bangmani maar khe buphang kanai salai maar khe warjak soka tola tongnai das theke warjago oron thaisok kisa phano kosok kwrwi haifano muisrom tongmani bagwi kosok kwrwi wngkhana buini buphang saka kaisai mia hingke mosing khanali kormong tong yanga sanan bagwi naisingja bag thaisa mankha tabo hingke chwng nogo thanaikha tabo hingke chwng nogo phai sokpaikha hingke thaisok komon ni komon kwthang ni kwthang khe saipaikha hingke kwthang khe bag o dai tonijak hingke mo khe komon ta sune mobile lo laso sijaya yango hingke khugui tongo kisa phano kosok kwrwi joto kaham kaham wngwi tongbaikha tai tinta tongsio odek hingke chaipaikha chang kisa phano kosok kwrwi yango hingke kwthang kho mobo bag thaisa mambukha Mumbai yakhota kormo kormo wngjak tabo hingke chwng mela thangwi tongo Amarpur Buisakei mela nainani hinui tini hingke to tharta hingke dara song monai song khe thangwi tonglaio chwng watui bo phaina nai tongo nokha philik philik khe first o waisa phaiui thagui nai tabuk chwng mela nainani hinui phailaimani se time hingke to 8:49 wngwi tongo hingke chwng oro phai sokpaijak giris ganao tabo hingke phai sokpaikha melao serakhe nukjaktung yango thaisok khaijak lechuk chara thaisok chara rok lechuk khaijak mela nainan phaitijak bose ayang manui rok phalo putla hindi pa tabo hingke chwng oro bathaklaijak photo bojaklaigana hinui hingke ani mobile o asuk charge kwrwini bagwi video asuk khlaisi manliya kisa kisa se khlai mano 20% si tongsio hingke ba nakatela rok belung bo chikon chikon khathe bajak yango kongnaisa chabi rok khasijak bide yang wakhum rok naithok wakhum nailai tongo naigorti rok rang dajangnai pai tonglaimani chakumara mokhe mokam bwthai sungni mola kwbangma sakan tabo hingke asking sang nagoi pai tonglaio chang প্রবেশ করার জন্য
Mình cái tổng là bây giờ là có tốt là nó có tật trong đó ăn mua bảy nè khách sạn mua cho tuần sẽ lại có tao có không cái gì thở buông cái nó có than ăn ba cái cho mình bay tông lại cho chăng nó có thăng xin anh cái ba thay này cái tao có khách sạn